ס'האלט מיט די גמרא דף ל"א עמוד ב', אמר רבי חלבו, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, מאן דחודש לחספאנסער רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון ברבי אליהו חיים עליו השלום, און אויך רבי בנציון ווייס ספאנסערט לכבוד זיין זון'ס אפשערן און לעילוי נשמת זיין טאטע וואס זיין זון הייסט נאך אים, להאדמו"ר חיים לחיים ר' שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום. סאו אמר רבי חלבו, towards the bottom פון ל"א עמוד ב'. חזינא ליה לרבינא, איך האב געזען רבינא, דכרך ליה, ער פלעגט אויפראלן די מזוזה נאכן שרייבן, מאחד כלפי שמע, so די פסוק הייבט זיך obviously אן פון שמע ישראל, און די end איז אחד, so פלעגט ער גיין from left to right. לאמיר טראכטן פון א מגילה, מגילת אסתר, right? מען האלט אן די, מען הייבט אן די מגילה ויהי בימי אחשורוש, האלט מען אן די גרויסע roll אויף די לינקע זייט, און מען האלט די פרישע roll אויף די רעכטע זייט. so ווען דו גייסט אויפמאכן די ערשטע זאך דו גייסט זען גייט זיין שמע אזוי ווי מען ליינט עס, דכרך ליה מאחד כלפי שמע און אזוי ליינט ער, ועושה פרשיותיה סתומות, ער האט געשריבן די לעצטע ווערטער פון די ערשטע פרשה אנהייב פון א שורה, געלאזט א space אינצווישן, און אנגעהויבן די צווייטע פרשה אויף די זעלבע שורה, so ס'איז דא אזוי ווי א blank window, יא, רעגולער סתימה, א window, א box ארומגענומען פון אותיות פון אלע פיר זייטן. אדער געשריבן די לעצטע אותיות פון די ערשטע פרשה ביי די סוף פון די שורה, געלאזט אזא indent א space פאר די ערשטע שורה ביי די צווייטע שורה וואס דארט האט אנגעהויבן די צווייטע פרשה, so די אנהייב פון שורה number two איז געווען blank. מיתיבי האט געפרעגט א קשיא פון א ברייתא, אמר רבי שמעון בן אלעזר, רבי מאיר, which was known אלס א גרויסע סופר, שטייט אין די גמרא זאגט אין מגילה אז רבי מאיר איז געווען א סופר, און even though א סופר טאר נישט שרייבן בעל פה שלא מן הכתב, וואס דארף מען א צעטל אין front פון אים, זעהן די גמרא אביסל ווייטער, אבער ר' מאיר איז אנדערש, דנתקיים ביה הפסוק, אף אפיך יישירו נגדך, אז זיינע אויגן האבן געזעהן די גאנצע תורה, כל התורה כולה לפניו כאילו ס'מן הכתב, ס'ער האט געמעגט א photographic memory, ס'ער האט עס געמעגט טוהן. so היה כותבה האט געשריבן די מזוזה דוכסתית, אויף די די inner layer פון די skin פון די בהמה, so ווען מ'נעמט אראפ די skin פון די בהמה, די ערשטע זאך וואס מ'טוט לאמיר עס רופן, מ'סלייסט עס אין צוויי, now יעדע איינע פון די צוויי העלפטן האבן א inner חלק און א outer חלק. לאמיר טראכטן די חלק ווי די האר literally וואקסט פון. ס'איז געווען דיק א אינטש. כ'וועל באלד רעדן, אבער קודם ס'איז געווען דיק, די פעל איז לאמיר זאגן דיק א אינטש. מען סלייסט עס אין צוויי, האסט יעצט א האלבע אינטש פון אויבן און א האלבע אינטש פון אונטן. די upper half, די outside layer איז דא די skin. איז דא די האר, די inner layer איז דא פלייש, now פון די אונטערשטע חלק, די lower half, די lower fifty percent, איז דא איינס וואס טאטשט physically די muscles פון די בהמה, און איינס וואס טאטשט די upper half. so ווען מ'נעמט אראפ די skin פון די בהמה צוטיילט מען עס אין צוויי, די אויבערשטע העלפט הייסט די קלף, על שם קליפה העליונה, אזוי ווי די outside layer, די outside שאלעכץ, די lower level הייסט דוכסתית, תוספות דף אין שבת דף ע"ט עמוד ב' ברענגט בשם די רבינו תם אז סיסטוס איז איז א אויף יוונית ס'איז א יוונישע ווארט ס'איז אזוי ווי פלייש אזוי ווי א cyst די שורש פון די ווארט cyst איז פון סיסטוס א יוונישע ווארט ס'איז אזוי ווי א pimple אויף די פלייש אויף די skin און דוך מיינט א פלאץ אזוי ווי דוכתא פלניא דוכתא פלוני יענע פלאץ so דוכסתית מיינט די פלאץ פון די פלייש. די lower level, די lower layer וואס איז closer צו די פלייש, נענטער ווי די upper level, איז כמין דף, מען האט עס געמאכט אזוי ווי א דף פון א ספר תורה, אזוי ווי א עמוד וואס איז לאנג, עס איז דא א bunch פון קליינע שורות. ל' ב' עמוד א', ועושה רווח מלמעלה ורווח מלמטה, מען האט געלאזט א space פון אויבן און א space פון אונטן, ועושה פרשיות, דאס הייסט געווען blank פארמעט פון אויבן און פון אונטן, ועושה פרשיותיה פתוחות, ער האט געשריבן די לעצטע ווערטער פון די ערשטע פרשה אנהייב פון די שורה, געלאזט א space ביז סוף פון די גאנצע שורה, די צווייטע פרשה האט ער אנגעהויבן די following line, so wherever האט געענדיגט די ערשטע פרשה, יענע שורה האט ער שוין מער נישט געשריבן, ער האט אנגעהויבן די נעקסטע שורה האט ער אנגעהויבן די צווייטע פרשה. אמרתי לו, האב איך געזאגט צו ר' מאיר, רבי, מה טעם, פארוואס מאכסטו די פרשות פון די מזוזה פתוחות? אין די תורה שטייט עס פרשיות סתומות, אין די תורה איז דא א פארמאכטע space נאך פרשת שמע, די נעקסטע פרשה הייבט זיך אן די סוף פון יענע שורה נאך די space, אויב אזוי פארוואס ביי די מזוזה האלטסטו עס אפען? אמר לי, האט מיך ר' מאיר געענטפערט, הואיל ואין סמיכות מן התורה, היות די צוויי פרשיות זענען נישט נאנט איינס צום צווייטן אין די ספר תורה, פרשת והיה אם שמוע שטייט אין פרשת עקב, שטייט נישט גלייך נאך פרשת שמע און פרשת ואתחנן, און ממילא מאך איך עס פתוחות מיט א space מען זאל וויסן זיי שטייען נישט נאנט איינס צום צווייטן. ואמר רב חננאל אמר רב, הלכה כרבי שמעון בן אלעזר, די הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון בן אלעזר, בשם ר' מאיר. now איך ווייס נישט. אויף וועלכע הלכה זאגט ער אזוי? האט ער געזאגט צוויי הלכות, וועלכע פון די צוויי הלכות האט ער געזאגט די הלכה איז אזוי? לכאורה מאי לאו אפתיחות, מיינט ער נישט רב צו זאגן מען פסק'נט אזוי ווי רבי שמעון בן אלעזר לגבי שרייבן די פרשיות פון די מזוזות זיי זאלן זיין פתיחות. און אויב דאס איז ריכטיג, אויב אזוי די פסק פון רב איז א סתירה צו וואס זיין תלמיד רב הונא האט געזאגט אז מען מאכט די פרשיות סתומות ווייל דא האט ער געזאגט מען מאכט די פרשיות פתיחות. זאגט די גמרא לא, רב האט נישט געמיינט צו פסק'ן אזוי ווי רבי שמעון בן אלעזר לגבי די פרשיות פתיחות אין די מזוזה, נאר וואס דען א ריווח, ער האט גערעדט וועגן די space וואס מען לאזט איבער אין די מזוזה from the top and the bottom. נאר וכמה רווח, וויפיל space דארף מען טאקע האבן? אמר רב מנשיא בר יעקב, האט רב מנשיא בר יעקב געזאגט ואמרי לה אמר רב שמואל בר יעקב, כמלא אטפא דספרא, אזוי ווי די space וואס איז דא צווישן א אטף סופרים, אטף סופרים איז similar צו א paper clip וואס מען האט געמאכט פון האלץ, זיי פלעגן מאכן א נעמען א קליינע דיקע דינע שפענדל פון האלץ גע slice ט ממש א קליינע slice נישט צו טיף ווייל טאמער ס'איז צו טיף it's gonna split into two, א קליינע slice און אזוי האט מען געהאלטן די פלאץ פון די ספר א book holder להבדיל, אבער טאמער גייט מען צופיל ווערט עס צוטיילט אויף צוויי. שיטה מקובצת זאגט ער, ס'איז אזוי ווי די space צווישן ווען מ'לייגט די אצבע אויף די גודל, די thumb אויף די צווייטע פינגער, די space, אזויפיל פלאץ זאל מען איבערלאזן פארמעט אויף די זייט. און די שיטה זאגט ער, וואס איז מיט די פלאץ אויף די צד, אויף די זייט, וויפיל פלאץ דארף מען איבערלאזן? שרייבט ער אז ס'איז מסתבר, היות מ'דארף האבן די, ס'דארף, ס'דארף ארומנעמען די מזוזה, ווייל ס'דארף דאך ארומנעמען די מזוזה. אויב אזוי זעהט מען בבא בתרא אז א מגילה הנגללת, וויפיל דארף מען איבערלאזן פון די מגילה? גענוג צו קענען ארומנעמען די גאנצע roll. גענוג space צו קענען איינוויקלען אינעווייניג אין דעם אין די roll. אויב אזוי די מזוזה דארף אויך זיין גענוג צו קענען ארומנעמען די מזוזה. זאגט ער אז ס'דא א פראבלעם מיט דעם. פארוואס? ווייל די וועלט פירט זיך אז מ'שרייבט די שם שקי אינדרויסן פון די מזוזה. זיי פלעגן מאכן א לאך אין די pipe פון די מזוזה, די מזוזה holder, און כדי מ'זאל קענען זעהן די שם שקי, און ער שרייבט even though עס איז נישט mandatory אבער אזוי פירט מען זיך צו טון. יעצט אויב דו גייסט ארום לייגן מיט קלף גייט מען נישט קענען זעהן די שם שקי. פארדעם זאגט ער אז קען זיין מ'זאל אריין שניידן אין די קלף אליינס פאר די שם שקי מ'זאל עס קענען זעהן, און ממילא wouldn't be a problem. היינטיגע צייטן שרייבט מען אפיציעל אויף די outside ממש מ'זאל עס קענען זעהן שרייבט מען די שם שקי. כ'הער נישט. איז א נייע זאך. יא, אמת. ביי חבד נוצט מען נאך אלץ א פלאסטיק. און באלד רעדן אין ארץ ישראל אין Europe זעט מען עס אריינגעבויט אין די וואנט, באלד רעדן וועגן דעם. יא יא יא. now, בכלל די די יכולת צו קענען זען, ס'איז זיכער דא א הידור מצוה, און ממילא איז דא וואס זענען מקפיד אז ס'זאל זיין א גלאזענע האלטער, אזעלכע סארט זאכן, אבער מ'דארף ארייננעמען אין חשבון אז אויב ס'איז א פלאץ ווי מ'טוט דברי בזיון אין front פון דעם, לאמיר זאגן ביי א קינד, מ'טוישט א קינד, אז ס'איז בעסער ס'זאל זיין צוגעדעקט, ס'זאל נישט זיין אויפגעדעקט. וואס? אויב ס'איז אין א bedroom, יא, פארשידענע פלעצער וואו ס'זאל זיין, ס'איז מענטשן וואס טוישן קינדער אין די hallway, איך ווייס אויב ס'איז א קיין פלאץ וואו מ'טוישט קינדער זאל מען עס, מ'זאל נישט דארט טוישן קיין קינדער וואו ס'איז דא אזא פענסטערל. אלס דער clip, ס'איז דא אז מ'זעט די similar זאך ביי די היינט אסאך מוהלים נוצן עס צו האלטן די די פלאץ וואו מ'גייט שניידן, איז כדא ווייס די די סאטמארע דיין פון אנטווערפן, א גרויסע גאון און האט נישט מורא פון קיינעם, ער רעדט רעדט he speaks his mind. האט געזאגט אז אז צו לייגן די clip tight, מ'דארף טאקע לייגן די clip, אבער מוזט עס נישט מאכן אזוי tight אז די קינד זאל שרייען פון דעם, דו לייגסט עס אזוי tight איז עס צער בעלי חיים, צער בעלי חיים געווענליך איז ביי א מענטש נישט דא, פארוואס? ווייל ער קען זיך protect ן, ער קען זיך defend ן, שטייט א קינד וואס קען זיך נישט defend ן איז עס א איסור דאורייתא, ס'איז זייער זייער שארף, על כל פנים שארף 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 אז ס'איז נישט אויסגעהאלטן. שארף שארף שארף, ווי מיט אז מ'נוצט די guard ווייל ס'איז שארף, ווייל די מעסער איז שארף. yes, correct. אבער איך רעד וועגן רב ווייס רעדן שארף, יא. זעט אויס ווי טייל מענטשן זענען נאך traumatized פון דעמאלס, so ס'איז דא therapy available. אמר ליה אביי לרב יוסף, דער אביי האט געזאגט צו רב יוסף, ואת לא תסברא, דו האלטסט נישט אז דכי אמר רב, אז ווען רב האט געזאגט הלכה איז אזוי א רווח, די הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון בן אלעזר האט רב געזאגט האט ער געמיינט צו זאגן נאר לגבי די space וואס מען מאכט אין די מזוזה נישט לגבי די צורות פון די פרשות, והא רב, רב איז דער וואס האלט אית ליה מנהגא, רב האלט אז די מנהג איז קובע ווי אזוי צו פסק'נען די הלכה, מען באלד זעהן מער פון דעם וואס exactly דאס מיינט, והא האידנא נהוג עלמא בסתימות, די וועלט פירט זיך אז מען שרייבט די מזוזה מיט פרשיות סתימות. און נישט מסתבר אז רב זאל פסק'ן אזוי ווי רבי שמעון בן אלעזר בשם ר' מאיר אז מ'זאל שרייבן די פרשיות פתוחות ווייל רב וואלט נישט געגאנגען against די מנהג. וויאזוי ווייס איך אז רב גייט according צו די מנהג? דאמר רבי בר אמר רב כהנא אמר רב אם יבוא אליהו לאמיר imagine אליהו הנביא קומט ויאמר און ער גייט זאגן אז חולצין במנעל א מנעל איז קאנסידערט. א soft שיך, און אויב אליהו גייט זאגן אז מ'קען מאכן חליצה מיט א soft שיך, שומעין לו וועט מען אים צוהערן, that's fine. פארוואס? ווייל אונז ווייסן מיר נאכנישט די פרטים, אונז האבן נישט געטון אזוי ביז היינט, אבער אויב ער זאגט אזוי איז די הלכה, that would be fine. אבער טאמער גייט אליהו קומען און זאגן אין חולצין בסנדל אז מ'טאר נישט טון מיט א הארטע שיך, אין שומעין לו וועט מען אים נישט צוהערן, פארוואס? מפני שנהגו בסנדל, שנהגו העם בסנדל, ווייל די עולם פירט זיך למעשה צו נוצן די הארטע שיך, און ממילא גייט מען גיין נאך די מנהג. ורב יוסף אמר, רב יוסף זאגט א slightly different פסק, אמר רב כהנא אמר רב, אם יבוא אליהו אויב אליהו וועט קומען ויאמר זאגן אין חולצין במנעל אז מען טאר נישט נוצן א soft שיך, שומעין לו וועל איך אים צוהערן, אבער אין חולצין בסנדל אין שומעין לו, מפני שנהגו העם בסנדל ווייל למעשה אזוי ווי איז די מנהג העולם אז מען נוצט די סנדל. ואמרינן, וואס איז די חילוק צווישן די צוויי גירסות? זענען זיי slightly, וואס איז די להלכה'דיגע מעשה א חילוק צווישן די צוויי? מאי בינייהו, ווי איז זיין א חילוק צווישן די צוויי לשונות? מנעל לכתחילה איכא בינייהו, די חילוק איז זיין אויב מען מעג לכתחילה היינטיגע צייטן גיין מאכן חליצה מיט א soft שיך, ווען אליהו האט נאכנישט געזאגט וואס איז די ריכטיגע וועג צו מאכן חליצה. so לויט רבה'ס גירסא אויב אליהו וועט קומען און זאגן מען קען מאכן חליצה מיט א מנעל, דארף מען אים צוהערן, ווייל ווילאנג מען האט נישט געזאגט אז מען טאר נישט, לכתחילה עס טוהן, so ממילא by default מעג מען עס טוהן. לויט ר' יוסף אויב אליהו וועט קומען און זאגן אין חולצין במנעל וועט מען אים צוהערן איז משמע אז ווילאנג ער האט נישט אזוי גע'פסק'נט קען מען נוצן א שיך א soft שיך אפילו לכתחילה. על כל פנים וואס זעהן מיר פון דעם? לויט רב איז מען קובע די הלכה על פי המנהג. so ווען ער פסק'נט הלכה אזוי ווי ר' שמעון בן אלעזר איז נישט מסתבר אז ער האט געמיינט צו פסק'נען אז מען טוט די פרשיות המזוזה פתוחות ווייל די מנהג איז צו מאכן סתומות. אלא לאו שמע מינה לכאורה קען מען ארויסנעמען פון דעם אז ווען האט רב געזאגט די הלכה איז אזוי מיינט ער א רווח. אויף די הלכה פון רבי שמעון בן אלעזר לגבי די space וואס מען דארף איבערלאזן צו די מזוזה למעלה למטה, דאס האט ער געמיינט צו זאגן אזוי איז די הלכה אזוי ווי רבי שמעון בן אלעזר. now, און bottom line, נישט אויף די חלק הסתימות, היות די עולם פירט זיך צו שרייבן סתימות האט ער נישט מקבל געווען די פסק פון ר' מאיר צו מאכן פתוחות. now, מען זעט דא די גרויסע כח פון א מנהג אז מען קען נישט change ען און מבטל זיין אפילו מיט הסכמת אליהו הנביא, אפילו אליהו הנביא זאגט מ'זאל דאס טון גייט מען נישט פאלגן, פארוואס? ווייל ס'איז against א מנהג. כ'בין געווען דא פריער האט דער רב פון בית מדרש האט געגעבן א שיעור, האט איינער פון די שאלות, מ'האט אריינגעפרעגט שאלות און ער האט געגעבן תירוצים, איינער פון די שאלות איז געווען, טאמער מ'דארף געבן א נאמען דורך פרעגן א רבי פארדעם, קען מען קענען די עלטערן אליינס decide ן, נישט נישט דווקא פרעגן די רבי, די עיקר שאלה איז געווען טאמער מ'דארף גיין אויף זיידעס, זיידעס און באבעס, אויב די, אויב די. צוויי, יענע שאלה איז אויך געפרעגט געווארן, איך וויל עס נישט, נישט אלעס דארף מען איבערזאגן. על כל פנים, so די שאלה איז געווען, טאמער מען דארף צו נישט, האט ער געזאגט פון די גמרא, מען זעט דא די גרויסקייט פון גיין according צו א מנהג, די מנהג העולם איז, מען גייט according צו די מאנ'ס זייט, די פרוי'ס זייט, אזוי גייט שוין אן דורי דורות, ס'איז א טובה פאר די נשמה פון א זיידע, מען זאל געבן א נאמען נאך זיי, נאך א באבע, ממילא דאס איז די מנהג העולם אזוי זאל מען טון. ער זאגט דאך אפילו אליהו הנביא האט וועלן change ן פון א מנהג ווי וואלט מען עס נישט געטון. ער זאגט אז טאמער ס'דא א זיידע צו א באבע וואס איז נישט געווען אזוי ערליך און מ'האט א שאלה טאמער מ'זאל געבן דעמאלס זאל מען פרעגן א גוטע איד טאמער האט מען א שאלה טאמער מ'זאל פרעגן צו נישט. על כל פנים, דער חתם סופר אין די פרשה זאגט אז ס'ידיעה שטייט אין ראשונים אז מנהג שובר הלכה. זאגט דער חתם סופר אויב איז די מנהג against א דין מפורשת איז זיכער גייט מען נישט גיין according צו די דין. אויב די מנהג גייט זיין צו טון עפעס terribly זיכער נישט, און שטייט אין ספרים הקדושים אז אמאל מענטשן טענה'ן די גאנצע וועלט, רוב וועלט היט נישט קיין שבת, אפשר זאל מען זאגן אז די מנהג העולם איז נישט צו היטן שבת, אויף דעם איז די תירוץ אז מנהג איז אותיות גיהנום. גייסט נאך די מנהג, די מנהג איז נישט אלעמאל די מכריע, נישט אלעמאל איז די מנהג די מכריע, די מנהג. על כל פנים, יעצט against א הלכה מפורשת גייט מען נישט גיין נאך די נאך די מנהג. נאר וואס דען? ס'דא א מחלוקת, ס'דא צוויי גדולים, איינער זאגט אזוי און איינער זאגט אזוי, און די מנהג איז according צו איינער פון די וועגן, דעמאלס איז די מנהג מכריע ווי וועלכע וועג מ'זאל גיין, וועלכע וועג זאל זיין די מכריע. דאס איז די די טאכטער פון די חפץ חיים, רעבעצן זאקס, האט געהאט די בעכער פון איר טאטע די חפץ חיים, און זי פלעגט עס נישט וועלן ווייזן. מ'האט איר אמאל געפרעגט פארוואס ווילסטו עס נישט ווייזן, האט זי געזאגט אז איר טאטע האט דאס גענוצט פאר קידוש, אבער according צו זיין אייגענע פסק איז עס צו קליין. אבער היות זיין טאטע האט אזוי גענוצט פאר קידוש, איז ער ווייטער געגאנגען. again, דאס האט מכריע געווען די הלכה, ס'איז דא ס'דא שיטות, right? ס'איז דא וועגן אזוי און אזוי. זיין מנהג איז אזוי געווען, ער איז נישט געבוירן געווארן אויף א באן. זיין טאטע'ס מנהג איז אזוי געווען, ממילא איז ער געגאנגען. אבער publicize ן האט זי נישט געוואלט, ווייל ס'איז למעשה against זיינע אייגענע שיעורים וואס ער האט געהאלטן ס'איז די ריכטיגע שיעור, און די מנהג האט מכריע געווען. די חתם סופר טייטשט מיט דעם לא תהיה אחרי רבים לרעות. און די פסוק ענדיגט צו אחרי רבים להטות. זאגט ער לא תהיה אחרי רבים, גיי נישט נאך א מנהג הרוב ווען ס'איז צו טון א שלעכטע זאך. שלא אליבא דהלכתא, אבער אחרי רבים, ווען גייט מען יא נאך די רבים? להטות, ווען דו דארפסט נייגן איין וועג אדער די צווייטע, ס'איז א מחלוקת הפוסקים די וועג אדער די אנדערע וועג, דעמאלטס קען די מנהג מכריע זיין. so ווען מענטשן זאגן, אה, ס'איז הלכה אדער מנהג, און דו זאגסט אים ס'איז א מנהג, אה, it doesn't matter, א מנהג איז גארנישט. ס'איז נישט ריכטיג. ס'איז דא א ערנסטע מקור, מען גייט נאך מנהגים. ס'איז דא א שטארקע מקור אין יהדות, מען גייט נאך מנהגים. אין מי הדעת ברענגט ער דארטן, פון ר' מאיר הייזלער ברענגט פון רב שך, מען האט געפרעגט פארוואס ער איז נישט מחמיר אזוי ווי א certain הלכה. האט ער געענטפערט, רב שך האט געענטפערט, ביי אונז אין וואבוילניק, אזוי שרייבט מען דארט, ער גייט אן אלס די עילוי פון וואבוילניק, איז געווען אסאך תלמידי חכמים, ס'איז געווען אנשים פשוט'ע אידן וואס האבן געזאגט תהילים, און ס'איז געווען סתם ערליכע אידן, אויב זיי האבן זיך אזוי געפירט, that's good enough for me. so ווייטער again, נישט, וואס? רב שך. so נישט נאר מיקל צו זיין איז ער געגאנגען נאך די מנהג, נאר נישט מקבל זיין א חומרא איז ער געגאנגען אליבא די מנהג. ס'האט א מקור אין די יהדות, איך האב אזוי צוגעזען, אזוי איז עס. ניין, מ'רעדט נישט פון קיין חסיד, יא, מ'רעדט פון די גרויסע ליטווישע מנהיג. אבער מ'מיינט א מנהג איז נאר א חסידישע זאך. ס'איז נישט ריכטיג. ביי חסידים האט מען עקסטרע מקפיד געווען אויף. מנהג איז אסאך שטערקער ווי א הלכה. יא יא. יא יא יא. אפילו רבי סטרעצקי האט אויך געזאגט. יא ס'האט געזען ס'האט מסתמא. anyway, שמע מינה טאקע א גוטע ראיה דאס האט ער געמיינט צו זאגן. רב נחמן בר יצחק אמר מצוה לעשותן ס'איז א מצוה צו מאכן. פארלאזט אויף מנהגים, יא. רב נחמן בר יצחק אמר מצוה לעשותן ס'איז א מצוה צו מאכן די פרשיות סתומות אזוי ווי ס'איז אנגענומען די מנהג. ואי עבדינן פתיחות אויב מ'האט עס געלאזט אפן, שפיר דמי, was okay די מזוזה איז נאך געווען כשר. ומאי פתיחות ווען רבי מאיר זאגט אז מ'האט געמאכט די פרשיות פתיחות וואס מיט די קאמר רבי שמעון בן אלעזר מיינט ער צו זאגן אף פתיחות אז פתיחות איז אויכעט גוט. און וואס רבי מאיר איז מסכים צו די מנהג וואס איז אנגענומען מ'זאל לאזן די פרשיות פון די מזוזות סתומות. ער האט אויך מכשיר געווען פתיחות. similar צו דעם איז מעגליך אז דאס האט ווען רב האט גע'פסק'נט אזוי ווי רבי שמעון בן אלעזר האט איבערגעגעבן די פסק די מנהג פון רבי מאיר האט ער געמיינט צו זאגן מען קען אויך מאכן די פרשת פתיחות אבער סתימות איז זיכער okay. ס'איז די גמרא לימא מסייע ליה קען זיין מען קען זאגן אז די following ברייתא וועט זיין א ראיה צו דעם שטייט דארט אין הלכה די תפילין של יד מעגסטו נעמען און מאכן דערפון די תפילין של ראש, ס'איז ווי די תפילין של יד האט זיך געמאכט פון איין איין גרויסע קלף, קענסט עס צושניידן און מאכן דערפון די תפילין של ראש, אבער די תפילין של ראש צו change ן צו א תפילין של יד, דאס קענסטו נישט, איך ווייס מען וועט עס צוזאמנייען מיט גידין, וועט נישט ארבעטן, פארוואס? ווייל די תפילין של ראש איז אויף א העכערע מדריגה, ס'איז א העכערע פלאץ אין די גוף, און די הלכה איז, אין מורידין מקדושה חמורה לקדושה קלה, we don't downgrade קדושה, so א חפץ וואס מ'האט גענוצט מיט א הארבערע קדושה, ברענגט נישט אראפ צו א lower קדושה. כיוצא בו, א similar זאך, ספר תורה שבלו, א ספר תורה וואס רחמנא לצלן איז קאליע געווארן צו פון רוב usage און ביי די כותל קומט אויס מען change ט ספר תורות דארטן מען באגראבט די ספר תורות בערך יעדע 20 יאר, מען נוצט עס אזויפיל מאל אזויפיל מאל יעדע מאנטאג דאנערשטאג שבת, ס'ווערט אויסגעריבן ס'צעפאלט ס'איז נישט מעגליך יו קענט הענדל די abuse, so וויל ער דא טון איז די הלכה איין. abusage. usage. יא, okay, יא, אבער ווייסט איך מיין מענטשן יעדער, אזוי ווי מיט א קאר, ווען ס'דא איין driver קען עס last ן זייער לאנג, ווען ס'דא א אמבולאנס וואס נוצט 20 30 drivers צו 100 drivers, די abuse, די קאר קען handle it, ס'איז יעדער איינער טוט עס אויף זיין וועג. יא, abusage, דאס איז א פשרה מיין איך, די ווארט אינצווישן. איז די הלכה אין עושין מהן מזוזה, מ'טאר נישט אויסשניידן פון דארטן די פרשה פון שמע ישראל, די פרשה והיה אם שמוע, און צוזאמענלייגן פאר א מזוזה, פארוואס? לפי שאין מורידין מקדושה חמורה לקדושה קלה, מ'קען נישט downgrade ן פון א קדושה חמורה צו א קדושה קלה, די תפילין איז דא די ד' פרשות, איז די קדושה גרעסער פון א מזוזה וואס האט נאר צוויי פרשות, ממילא אפילו, כ'רעד נישט פון א ספר תורה, נאר אפילו פון א מזוזה, פון תפילין וואס האט ד' פרשות צו א מזוזה. אבער איז משמע הא מורידין, ווען נישט דער פראבלעם, אויסן וואלט מען געקענט מאכן דערפון א מזוזה. אבער אמאי, פארוואס? הכא די ספר תורה, די פרשה פון שמע והיה אם שמוע סתומות. די ספר תורה איז צווישן די פרשה שמע און די פרשה נאכדעם איז פארמאכט. און די זעלבע זאך די space צווישן די פרשה פון והיה אם שמוע צו די פרשה פארדעם און די פרשה נאכדעם איז אויכעט סתומות. ווען רבי שמעון בן אלעזר האט געזאגט רבי מאיר האט געזאגט מ'קען דאס מאכן פתיחות מיינט ער איז מחשיב די פרשות זאלן זיין פתיחות אזוי ווי רבי נחמן בר יצחק האט געזאגט. זאגט די גמרא ניין, ס'איז נישט קיין ראי' ווייל דילמא קען זיין ר' מאיר האט טאקע געהאלטן אז די פרשת פון מזוזה דארף זיין פתיחות, און די ברייתא האט נאר געזאגט אז אויב וואלט געווען מותר מורד צו זיין פון קדושה חמורה לקדושה קלה וואלט געווען מותר צו נוצן ספר תורה להשלים, משלים צו זיין א מזוזה וואס פעלט אותיות, אויב די מזוזה האט געפעלט א שורה וואלט געווען מותר אראפצושניידן פון די ספר תורה א שורה און דאס צוזאמענייען כדי צו קענען משלים זיין. א אנדערע וועג אין די ראשונים שטייט אז לאמיר זאגן די פרשה פון שמע איז די די ענדיגט זיך ובשעריך ענדיגט זיך א גאנצע column יא א גאנצע עמוד אויף די אונטער דעם איז דאך דא כמעט דריי פיר שורות space אויב ער שרייבט דארטן והיה אם שמוע. און ער שניידט דאס אויס, האסטו יעצט א גאנצע מזוזה אויף איין קלף. קען זיין פאר דעם איז עס כשר. והיה אם שמוע, אויב שמע איז געשריבן אויף די bottom פון די page, און ער שרייבט צו אונטער דעם והיה אם שמוע אויף די עקסטרע קלף וואס איז אונטער דעם, אויב דאס וועט זיין כשר צו נישט. זאגט די גמרא, לאמיר צוריק גיין צו די מסקנא. okay, וואס? אדער עס קען זיין פארקערט, די זעלבע מעשה אויך, אויב ס'דא והיה אם שמוע איז אויף די top פון די עמוד. שטייט נישט והיה, correct. so אבער אויב והיה אם שמוע האט מען נאך געהאט נעכטן כמאיר שמים על הארץ, מיין איך מאך שרייבט מען יא. אבער אויב שרייבט מען לאמיר זאגן והיה אם שמוע די אנהייב פון די עמוד, און דו ווילסט צושרייבן שמע on top פון דעם וואלט געווען די זעלבע שאלה. okay, הא מורידין, אויב ס'איז אמת אז איך מעג אראפנעמען די קדושה פון א חמורה צו א קלה, און מאכן דערפון א פון א ספר תורה בלי אדער תפילין מאכן דערפון א מזוזה, קען דען זיין א הוה אמינא אז מ'מעג דאס טון? והא תניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא הלכה למשה מסיני תפילין על הקלף, די תפילין דארף זיין געשריבן אויף קלף דאס הייסט אויף די upper level פון די עור, און מזוזה על הדוכסית on the inner half, ווען מ' slice ט די עור אין האלב, on the lower level. ווען דו שרייבסט עס אויף קלף, דאס איז די outside layer, מקום בשר שרייבט מען עס, again, מ'האט געשמועסט ווי מ'צוטיילט די upper level אויך, right? so די שרייבסט אן, נעמסט די hide, לאמיר עס רופן, די skin, right? לאמיר זאגן ס'איז א אינטש דיק, די slice עס אריין פאסט א האלבע אינטש און א האלבע אינטש. די upper level הייסט די קלף אזוי ווי קליפה החיצונה, די outside קלף, איז דא די hairy side וואס די מענטשן זעען, און ס'דא די inside האלב וואס איז די end of די 50% וואס דאס touch ט די body. so אויף די outside half ווען מ'שרייבט איז עס כותבין במקום בשר on די inner half of די upper חלק. ווען מען שרייבט אויף די דוכסית, דאס איז די חלק וואס איז נענטער צו די body פון די בהמה, שרייב איך עס במקום שער, ס'איז actually נישטא קיין האר דארטן, ווייל ס'איז דא נאך א גאנצע half inch on top פון דעם, אבער towards די חלק וואס איז אויף די outside. אויב אזוי וויאזוי איז מעגליך צו זאגן אז אזוי ווי מ'זעט פון די ברייתא אז ווען ס'וואלט געווען מותר צו גיין צו lower קדושה וואלט איך געקענט נעמען פון די תפילין און מאכן א מזוזה. די תפילין איז געשריבן אויף די קלף on די upper level, די מזוזה איז געשריבן אויף די דוכסית on די lower level. וויאזוי קען עס ארבעטן? זאגט די גמרא, נע, דאס איז נישט מעכב, דאס איז למצוה, לכתחילה איז בעסער אז די מזוזה זאל זיין on די lower level און די תפילין זאל זיין on די upper level. פרעגט די גמרא, והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז שינה, טאמער האסטו גע change ט פון וואס שטייט אין די רישא פסול איז עס פסול. איז משמע ס'גייט ארויף אויף ביידע זאכן וואס שטייט אין די רישא, סיי האב איך גע change ט פון א מזוזה געשריבן אויף קלף, סיי האב איך גע change ט פון תפילין געשריבן אויף דוכסית איז ביידע פסול. ס'קען דאך נישט זיין מ'זאל שרייבן תפילין און מזוזות אויף די זעלבע סארט פעל. זאגט די גמרא, דאס איז נאר בתפילין, אז אויב האט מען געשריבן אויף תפילין, אדער די תפילין אויף די דוכסית וועט עס זיין פסול, אבער א מזוזה וואס מען האט געשריבן אויף קלף וועט זיין כשר. so ווען נישט די פראבלעם אז אונז האבן א issue צו downgrade ן קדושה וואלט מען געקענט מאכן א מזוזה פון די תפילין וואס איז קאליע געווארן. פרעגט די גמרא והתניא, אונז האבן דאך געלערנט אין א צווייטע ברייתא, שינה בין בזה בין בזה פסול, לכאורה מיינט די ברייתא צו זאגן סיי האט מען גע change ט פון תפילין געשריבן אויף דוכסית סיי האט מען געשריבן א מזוזה אויף די קלף גייט ביידע זיין פסול, זאגט די גמרא ניין, אידי ואידי בתפילין, ביידע רעדן ווייטער וועגן תפילין, והא דכתבינהו על הקלף, דאס איז דא רעדט מען אז מ'האט עס געשריבן אויף די קלף, נאר מ'האט עס געשריבן במקום שער אן די פלאץ וואס איז נענטער צו די skin, עס איז נישט געשריבן אויף די ריכטיגע פלאץ אזוי ווי עס האט געדארפט צו זיין נענטער צו די פלייש, דהא וואס די ברייתא זאגט ובזה רעדט זיך דכתבינהו אדוכסית ער האט עס געשריבן אויף די חלק וואס איז נענטער צו די body, במקום בשר אזוי ווי תפילין איז עס פסול ווייל מ'האט עס נישט געשריבן אויף די קלף. now מזוזה אויף קלף בדיעבד איז כשר, ממילא אויב האט ער נישט קיין פראבלעם פון אין מורידין מקדושה גדולה צו א קדושה קלה, וואלט מען געקענט שניידן די תפילין צו מאכן דערפון א מזוזה. איבעית אימא אויב וואס קען איך זאגן א צווייטע תירוץ, די לעצטע ברייתא שינה בין בזה ובין בזה איז פסול, רעדט טאקע פשוט פשט צו פסל'ן סיי תפילין וואס מ'האט געשריבן אויף דוכסית סיי א מזוזה וואס מ'האט געשריבן אויף די קלף, פרעגט מען נישט פון די פריערדיגע ברייתא, ס'איז משמע אז ווען ס'וואלט געווען מותר צו downgrade קדושה וואלט וואלט ער געמעגט נעמען פון די מזוזה פון די פרשיות פון תפילין, שינה בזה ובזה פסול, די שאלה איז תנאי איז א מחלוקת תנאים, די תנאים האבן געלערנט אין א אנדערע ברייתא, שינה בזה ובזה פסול, און רב אחא מכשיר, רב אחא האט מכשיר געווען תפילין וואס מ'האט געשריבן אויף דוכסית, משום רב אחאי ברב חנינא, ואמרי לה משמיה דרבי יעקב ברב חנינא, זעהן מיר אז ס'איז א מחלוקת פון תנאים טאמער שינה בזה ובזה טאמער ס'איז פסול אדער נישט, ממילא די ערשטע ברייתא וואס איז משמע מען קען מאכן פון מזוזות פרשיות תפילין, רעדט זיך ביי תפילין זענען געשריבן געווארן אויף דוכסית און מען האלט אזוי ווי רב אחאי אדער רבי יעקב ברב חנינא, וואס האלטן אז די תפילין גייען זיין כשר. פרעגט די גמרא ווייטער, הא מורידין אותן, איז דען אמת אז מען קען downgrade ן די קדושה נעמען פון א מזוזה פון תפילין, והא בעי שרטוט, א מזוזה דארף האבן די engraved lines אויף וואס מען שרייבט, און מה שאין כן תפילין מוז נישט זיין. דאמר רב מניומי בר חלקיה אמר רב חמא בר גוריא אמר רב, כל מזוזה שאינה משרטטת, יעדע מזוזה וואס האט נישט די lines, פוס פסילה איז פסול. רב בנימין בר חלקיה דידיה אמר, שרטוט של מזוזה הלכה למשה מסיני, עס הלכה למשה מסיני, נאר זעהן מיר נישט אז ס'זאל זיין א similar requirement ביי תפילין. אויב אזוי וויאזוי קען זיין מ'זאל נעמען א מזוזה און מאכן פון תפילין וואס איז פארשימלט געווארן, וואס איז קאליע געווארן, ווייל תפילין האט דאך נישט די ישירות. זאגט די גמרא תנאי איז actually א מחלוקת תנאים טאמער תפילין דארף האבן אדער נישט. תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. רבי ירמי' אומר משום רבינו תפילין ומזוזות נכתבות שלא מן הכתב, מען מוז עס נישט קאפיען דווקא פון א ספר, ואין צריכות שרטוט און ס'דארף אויך נישט האבן די engraved lines, און ממילא אפילו כ'זאל זאגן אז די פסק פון רב מניומי איז גע base ט אויף די אנדערע תנאים, די ברייתא זאגט בפירוש אז מ'דארף נישט מאכן קיין lines. Similar, די ברייתא וואס האבן געברענגט אויבן וואס דארט איז משמע אז אויב ס'וואלט געווען מותר צו downgrade די קדושה, קען מען נעמען פון א מזוזה, פון תפילין און מאכן דערפון א מזוזה, גיין אזוי ווי רבי ירמי' משם רבינו, ממילא איז עס נישט mandatory. והלכתא, תפילין לא בעי שרטוט, תפילין מוז נישט האבן קיין שרטוט, און מזוזה בעי שרטוט, א מזוזה דארף יא האבן שרטוט, אזוי ווי רב מניומי האט געזאגט אויבן. אידי ואידי ואידי, סיי תפילין סיי מזוזות נכתבות שלא מן הכתב, דארף נישט זיין געשריבן דווקא פון א ספר. מאי טעמא? פארוואס טאקע איז מותר צו שרייבן פרשיות פון תפילין ומזוזות שלא מן הכתב? ס'איז די גמרא א פראקטישע תירוץ, ווייל מיגרס גריסין איז commonly said פרשיות, יעדער איינער קען עס פון אויסווענדיג, פאר אפילו א קינדערגארטן קינד קען usually די ערשטע פרשה פון קרישמע, מה שאין כן אנדערע כתבי קודש איז מען נישט אזוי באהאווענט ממילא האבן מיר א issue דערמיט ס'זאל זיין דווקא מן הספר, אבער היות דאס איז דאס קען מען אזוי פון אויסווענדיג קען עס טון אפילו אן א ספר. ס'קומט אויס אז מיר האבן געהאט דריי סיבות פארוואס מען באנוצט נישט קיין תפילין וואס קומט וואס מען נוצט נישט קיין תפילין צו שרייבן דערפון מזוזות. Number one, מען טאר נישט downgrade ן פון א העכערע קדושה צו א lower קדושה. Number two, א מזוזה דארף זיין אויף די דוכסתית, אויף די חלק וואס איז נענטער צו די body פון די בהמה. די תפילין דארף זיין אויף די קלף, דאס איז די outer layer. Number three, א מזוזה דארף האבן שרטוט, תפילין דארף נישט. אונזער מנהג ווערט געברענגט אין שולחן ערוך אז תפילין, אפילו אונזערע תפילין, אז אונזער תפילין נוצט מען אויכעט יא שרטוט, מען מאכט יא די lines פאר מען שרייבט דערויף. ביאור הלכה שרייבט אבער, היות ס'איז נישט מעיקר הדין בתפילין, it's not mandatory, אויב אזוי אויב האסט נישט אינזין געהאט לשם מצוות תפילין בשעת מעשה איז עס נישט מעכב, since מוז נישט האבן anyway, אויב האסט נישט אויב ביסט געשלאפן בשעת מעשה wouldn't be a problem. איז משמע אבער פון דעם אז א מזוזה וואס איז יא הלכה למשה מסיני וואלט עס יא מעכב געווען אויב מ'האט נישט אינזין געהאט לשם מצוות מזוזה. אמר רב חלבו, אנא חזיתא לרב הונא, איך האב געזען אמאל רב הונא, דהוה יתיב אפוריא דספר תורה, געזעצן אויף א בעט וואס איז געווען די ספר תורה עליה, ס'איז דאך געווען א ספר תורה אויף דעם, וכף לכדא אארעא, האט איבערגעדרייט א barrel, אזא כד, און האט ארויפגעלייגט, האט עס געלייגט אויף די floor, והנח עליה ספר תורה, האט אראפגעלייגט די ספר תורה אויף די barrel, והדר יתיב במיטה און האט זיך צוריקגעזעצט אויפן בעט. איז די גמרא מעורר קסבר, פון דעם מעשה זעסטו אז רב הונא האלט, אסור לישב על גבי מיטה שספר תורה מונח עליה, מען טאר נישט זיצן אויף א בעט אויב ס'דא א ספר תורה אויף דעם. ופליגא מיט די פסק דינגט ער זיך די רבה בר בר חנה, דאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, מותר לישב על גבי מיטה מען מעג זיצן אויף א בעט שספר תורה מונח עליה אויב וואס די ספר תורה איז אויף דעם. יעצט ואם לחשך אדם לומר אויב איינער וועט דיך וועלן זאגן מעשה ברבי אלעזר ס'איז געווען א מעשה מיט רבי אלעזר שהיה יושב על המיטה ער געזעצן אויף א בעט ונזכר שספר תורה מונח עליה ער האט זיך דערמאנט אז ס'דא א ספר תורה אויף די בעט ונשמט, ער האט זיך אראפגעגליטשט פון די בעט, וישב על גבי קרקע, ער האט זיך like folded over, he doubled over in pain אויף די floor, כדומה כמי שהכישו נחש, ווען ער האט זיך געווארפן פאר יסורים, זעהט מען אז ער האט אים געבאדערט אז ער געזעצן אויף א בעט צוזאמען מיט א ספר תורה, זעהט אויס ווי ס'איז נישט קיין ריכטיגע זאך, אלטער זאגן עס התם ספר תורה על גבי קרקע הוה. מען האט נישט געכאפט, ער דער מענטש וואס האט געוואלט מאכן פלאץ ער זאל קענען זיצן, האט אראפגענומען די ספר תורה און אראפגעלייגט די ספר תורה אויף די floor, ער האט געזען מען האט אראפגענומען א ספר תורה וועגן אים און געלייגט אויף די floor, פארדעם האט ער זיך אזוי שטארק אויפגעריסן, נישט ווייל ער האט זיך געזעצט אויף די צוזאמען מיט די ספר תורה אויפן בעט, זיין פראבלעם איז געווען ווייל די ספר תורה איז אנגעקומען אויף דער ערד, דאס האט אים געקרענקט אזוי ווי א שלאנג האט אים געביסן. What's the issue? זיכער נישט, פארדעם איז פארדעם האט ער זיך איבערגעווארפן מיט pain. יענער האט נישט באמערקט וואס ס'איז, לאמיר זאגן ס'איז געלעגן אין א ספרדישע סארט ספר תורה אין א box, מ'האט נישט באמערקט, אבער ס'האט אים געבאדערט אז וועגן אים איז א ספר תורה אנגעקומען אויף די ערד, פארדעם האט ער זיך געווארפן, נישט ווייל ער האט געזעצן אויף די בעט צוזאמען מיט די ספר תורה. Now תוספות דא זאגט אז די הלכה אזוי ווי רבי יוחנן, די רמב ם טור שולחן ערוך פסק'ן אלע אזוי ווי רב הונא. Now דער איסור גייט אן נישט נאר ביי ספר תורה דווקא נאר אפילו ביי אנדערע כתבי קודש as well. מען מעג זיצן אויף א בעט טאמער ס'דא כתבי קודש נאר טאמער ס'איז העכער at least אויף א טפח. ממידת חסידות שטייט אז מ'זאל אפילו נישט זיצן טאמער נאר טאמער ס'הויעך צען טפחים. על כל פנים לייגן א tissue אונטער דעם און נאכדעם זיצן אויפן בעט לכאורה האט נישט קיין מקור לכאורה איז נישטא קיין תירוץ מ'זאל עס מעגן טון. Now אין די אלטע בתי מדרשים. מעג ליגן אויף א couch און א ספר אויף די couch? לויט דעם שאלה איז א ספר האט א דין ווי כתבי קודש. ווייל ס'איז געדרוקט, copies, ס'איז נישט אזוי קלאר אז ס'האט א דין ווי ספר קודש. וואס? תנך, געשריבן אויף קלף, אזעלכע סארט זאכן. מגילת אסתר. כ'ווייס נישט. מ'זעט קלאר אין פלעצער אז מ'לייגט די ספרים אויף פארענטשעס און מ'איז נישט מקפיד און מ'שטייט דערויף. So לויט דעם, it sounds like it's not so simple. ני. אזוי? ער זאגט אז דער באבע דיין האט געזאגט אז ווען א store האט אויפגעמאכט א copy store אין בארא פארק האט ער געפרעגט א שאלה מאכט copies פון ספרים. האט געזאגט אז מ'דארף עס נישט לייגן אין די שמות. Okay, דאס איז אבער ס'איז אן קיין צירוף פון ספרים. מ'האט נישט געלערנט נישט האט נישט קיין סייט. Okay. יאסי איז א פסק'ן אזוי ווי דיר. יאסי זיצט אויפן couch יעדן טאג. יאסי זיצט מיט די גמרא אויפן couch יעדן טאג אבער ער האלט די גמרא. אבער ער האלט די גמרא. אך וואס אין די אלטע. נאכאמאל? אויב ס'איז אין א bag. אין די אלטע בתי אין די אלטע בתי מדרשים אויף די בענק, מ'קוקט שוין שבת קען מען נאך זען אזוי, איז דא א פלאץ ווי צו לייגן א ספר תורה. יא, צו האלטן ספר תורה, מ'נעמט ארויס דריי ספר תורות, זאלסט נישט דארפן האלטן א גאנצע צייט. so, מ'נעמט ארויס צוויי ספר תורות, האט מען איינס אוועקגעשטעלט דארטן, אבער based וויאזוי מ'רעדט יעצט, וואלט געווען א פראבלעם צו זיצן דער הגבה, דער בעל הגבה, אדער סתם אזוי צו זיצן, would be would be a issue. פארוואס? ווייל לכאורה ער זיצט אויף א פלאץ צוזאמען מיט א ספר תורה. so דער ערוך השולחן זאגט אז טאמער איז עס א קליינע בית מדרש און ס'איז נישטא וואו צו זיצן, קען מען קען מען מיקל זיין, קען מען מיקל, דארף מען נישט מקפיד זיין. האט רבי דוד שמואל געזאגט אזוי ווי רבי משה צענווירט דער תלמיד חכם האט דא געזאגט, אז דער וואס זיצט אויפן באנק זיצט דאך מיט א ספר תורה. אויב אזוי איז like a different category, ער איז אין א אנדערע מדריגה. so אין ספר הגן השר פון רבי אברהם גאראכאווסקי, מ'האט שוין לאנג נישט נאכגעזאגט פון אים, ברענגט ער אז די סטייפלער בשעת זקנותו, ווען ער איז געווען עלטער, האט נישט געקענט, נישט געהאט קיין כח צו שטיין די גאנצע הקפות. so, אבער ס'איז א פראבלעם, ווייל מ'טאנצט דאך מיט ספר תורה, ספר תורות רוקן זיך ארום, קען, טאר מען נישט זיצן. און אויפגעקומען מיט א פאטענט, מ'האט אים געמאכט א פיצי ספר תורה, היות ער זיצט מיט א ספר תורה, מעג ער דאך בלייבן זיצן. so ביי ר' חיים קאניעווסקי האט מען אויך געברענגט א פיצי ספר תורה, מ'האט עס אויפגעהאנגען מיט א chain, ס'ליגט היינט ביי ר' משה שטערנבוך, literally צוויי inches, א גאנצע ספר תורה, מ'האט געמאכט מיט א קייטל אזוי אז ער קען זיצן א גאנצע צייט, כ'ווייס נישט אויב דאס איז געווען די כוונה, צו סתם ער זאל האלטן א ספר תורה, ער זאל פילן ווי ער האלט א ספר תורה, אבער מיט דעם עצה האט מען עס גע solve ט. צוריק צו ר' משה צענווירט'ס פאטענט אז מ'זאל האלטן א ספר תורה ממילא איז אין א different category. אויפהענגען א ספר תורה מיט א chain איז בדרך כבוד? אויב ס'איז א צירונג אין א פארשיינע וועג איז עס לכאורה בדרך כבוד. דער מלך האט געהאט ער קען עס געהאלטן דען? חוץ אז ער האט צוגעוואוינט ס'איז דאך דער פון ר' חיים קאניעווסקי. ס'איז דאך סוירע. יא. הקפות שניות איז דא pictures. הקפות שניות, נישט קיין חילוק. למעשה איז נישט קיין חילוק אויב עס איז שבת אדער יום טוב אדער די וואכן. פארוואס האט מען די ראש ישיבות אדער די בחורים וואס גייען מיט די תפילין און די אז זיי האלטן זיך דעם אמר רב יהודה אמר שמואל, כתבה איגרת האט מען געשריבן א מזוזה אזוי ווי מען שרייבט א regular בריוו, דאס הייסט אן אריינקריצן די שורות, און אן זיין careful אזוי מיט אלע וואו'ן און יו'דן, טאמער איינער וועט אמאל קוקן אויף מיינע yellow צעטלעך דא וועט ער have the laugh of his life, פול מיט גרייזן, איך בין נישט מקפיד צו שרייבן פונקטליך, וואס איז א בריוו? מען שרייבט עס שנעל, so אויב מען האט צוגעלייגט יו'דן, מען האט צוגעלייגט וואו'ן, מען האט צוגעלייגט עקסטרע אותיות, איז עס פסול, מאי טעמא? ווייל אתיא כתיבה כתיבה מספר, ס'דא א גזירה שווה מיט די כתיבה כתיבה פון די ווארט ספר, שטייט לגבי מזוזה וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, לגבי גט שטייט וכתב לה ספר כריתות, די זעלבע זאך ביי ספר תורה שטייט כתוב זאת זכרון בספר, מאך א גזירה שווה אזוי ווי די ספר דארף זיין געשריבן פונקטליך מיט חסרות און יתירות, דארף זיין מצורטט, די זעלבע זאך א מזוזה דארף זיין געשריבן זייער זייער פונקטליך. אזוי שטייט ביי ספר תורה וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר, און ממילא הלכה למשה מסיני ס'דארף זיין שרטוט, און ס'דארף אויך זיין careful מיט חסרות און יתירות. ואמר רב יהודה אמר שמואל, תלאה במקל, אויב האט אריינגעלייגט די מזוזה אנשטאט צו אריינלייגן אין א שיידל אין אזא באקסל, האט עס אריינגעלייגט ער האט גענומען א שטעקן ער האט עס אויסגעהאלעט און האט אריינגעלייגט דארטן די מזוזה אין די שטעקן, און ער האט עס אויפגעהאנגען די שטעקן ביי די פלאץ ווי ס'האט געדארפט זיין די מזוזה, אז הלכה ס'איז פסולה, מאי טעמא? ווייל בשעריך בעינן, ס'דארף זיין אין די שער, אזוי ווי משה האט פריער געזאגט, אריינגעבויט אין די וואנט, ס'דארף זיין literally אין די שער אליינס, נישט ס'זאל זיין אין א שטעקן וואס כאילו ס'איז אין די שער. תניא נמי הכי, כ'האב אזוי געלערנט אין א ברייתא, תלאה במקל או שהניחה אחר הדלת, ער האט עס געלייגט נישט אין די doorway, אין די archway, נאר ער האט עס געלייגט אויף די אנדערע זייט פון די טיר, סכנה, נישט נאר מ'טאר נישט, נאר סכנה ואין בה מצוה. האסט שוין מקיים געווען די מצוה און ס'איז דא מיט דעם א סכנה, און מ'זאל דאס נישט טון. של בית מינוות המלך היו עושים בפונדקותיהן כן, די משפחה פון מינוות המלך, די אפיצירן וואס זענען ארומפארן די צו manage ן די מדינה, זענען געשלאפן אין האטעל זעט אויס, זענען געווען כסדר on the go, האבן זיי עס יא געלייגט אין א שטעקן, נישט ווייל דאס איז א מצוה, נאר זכר למזוזה מ'זאל נישט פארלירן די געפיל פאר די מצוות מזוזה, מ'זאל מיטנעמען, ווייל איינער וואס וואוינט נישט אין א פלאץ ווייניגער ווי דרייסיג מער ווי דרייסיג טעג, דארף נישט האבן קיין מזוזה, אבער זאל אויך האבן עפעס א feeling פון מזוזה, ממילא האבן זיי עס געטון מיט די שטעקן. שטייט so שטייט אז די וואס איינער איז אין האטעל ביז 30 טעג דארף נישט האבן איז נישט מחיוב אין א מזוזה. וואס? ניי ביזנעס אדער יא. אבער וואס א דירת עראי איז נישט קיין דירת קבע. נאר רבי חיים קאניעווסקי רב סטעפאנסקי דערציילט אזוי, אז אז ס'איז געווען איינער וואס האט געבויט, האט געוואוסט זיין חבר האט האט א גרויסע safe, האט ער אים געגעבן הונדרעט, זעץ דיך אוועק ס'גייט נאך נעמען אפאר מינוט, זיי נישט בייז, ס'גייט זיין, ער האט געוואוסט ס'גייט נאך נעמען א, ער האט א גרויסע safe, האט ער אים געגעבן 100,000 דאלער צו באהאלטן, און פארשטייט זיך וואס געשענט, מ'האט עס גע'גנב'עט. ער איז צוריק געקומען זאגט ער וואס זאל איך טון, sorry ס'איז פארלוירן געווארן, איך בין א שומר חינם, איך בין דיר גארנישט שולדיג. קומט ער ווייז מיך די safe, ווייזט ער אים אז, און ער קוקט ארום ער זעט ס'איז נישטא קיין מזוזה. איז ער געגאנגען צו רבי חיים זאגן אז יענער איז א פושע, אז מזוזה איז שמירה, ער האט נישט געלייגט קיין מזוזה איז א פושע בדבר. רבי חיים האט אים געגעבן גערעכט. זאגט רב סטעפאנסקי איך האב נישט געגלייבט די מעשה, איי קענט בי. איך האב געבעטן איינער פון די חברה וואס זיצן ביים שיעור רב פעסן, א תלמיד חכם ער שרייבט אסאך ספרים, ער זאל גיין צו רבי חיים confirm ען די מעשה. איז ער געפארן? געזאגט יא, האט זיך ווייטער געהאלטן מיט זיין פסק. אזוי איז אז ס'איז נישטא קיין מזוזה איז מען א פושע, אזוי ווי די גמרא זאגט דא, ס'איז א סכנה, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישטא די שמירה און ממילא איז ער א פושע און ער האט אים געהייסן באצאלן. פרעגסט גוטע קשיות, שרייב אריין. נאו, די וועלט איז זיך טועה און מיינט אז ס'נישטא קיין חיוב מזוזה, אז די חיוב מזוזה, די דאורייתא'דיגע חיוב, איז נאר אויף די main טיר, די main entrance way. ס'איז נישט ריכטיג, יעדע טיר אין די הויז איז מחיוב אין א מזוזה א separate חיוב, חוץ טאמער די size פון די שטוב איז א walk-in closet under א certain measurement, דעמאלס איז מען נישט מחיוב, ס'דא דינים פרעג א דיין וואס איז וויכטיג און וואס וואס איז מחיוב און וואס נישט. דאס איז פון די איינציגסטע פלעצער אין די גמרא ווי מ'זעט אז ס'איז געווען א סכנה בדבר. ס'איז א חלק פון די מצוות, טאמער דו טוסט עס נישט ריכטיג איז עס ממש א סכנה, און פארדעם איז געווען מענטשן וואס האבן נישט גענוצט א שטוב וואס האט נישט געהאט קיין מזוזה האט מען זיך נישט באנוצט מיט יענע שטוב, מ'איז נישט אריינגעגאנגען דארט אין די שטוב. ואמר רב יהודה אמר שמואל מצוה להניחה בתוך חללה של פתח, ס'זאל זיין אין די archway, מ'זאל באשטימען די מזוזה אריין אין די archway ממש, נישט towards די outside. פרעגט גמרא פשיטא אוודאי, בשעריך אמר רחמנא ס'זאל זיין אין די שער, דאס מיינט אין די archway, זאגט גמרא סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען הואיל ואמר רבא מצוה להניח עס איז א מצוה צו לייגן די מזוזה בטפח הסמוך לרשות הרבים, די טפח וואס איז די closest צו די רשות הרבים, אויב די archway איז פיר פינף טפחים לייג עס נישט, עס דארף נישט זיין perfectly centered ס'זאל אויסזען שיין. לייג עס מיט די טפח נאנט צו די רשות הרבים, אויב אזוי כמה דמרחק, ווי ווייטער אוועק פון די inside מעלה איז א מעלה, אויב איז אפילו אן די outside אינגאנצן זאל אויך זיין okay, קא משמע לן לאזט מיך הערן ניין ס'נישט ריכטיג נאר ס'איז א מצוה צו קובע זיין די מצוה within די archway אליינס, נישט אזוי ווי מענטשן מיינען אז טאמער ס'איז ברייט די design דו זאגסט ס'זעט אויס בעסער אין די center exactly fifty fifty, ס'איז נישט ריכטיג נאר ס'דארף זיין די ערשטע טפח אינדרויסן, נאר ס'איז אינטערעסאנט די moving ווענט אין די בתי מדרשים און halls די אלע זאכן און די שטאק דארטן געווען טאמער ס'ליגט דארטן 30 טעג אויף איין פלאץ, לאמיר זאגן ס'דא בתי מדרשים ווי מ'לאזט עס אזוי אין די זומער, לאמיר זאגן קען מען עס לאזן פארמאכט א גאנצע זומער, האסט א real חיוב פון א מזוזה. און אז ס'נישטא קיין פלאץ ווי עס צו לייגן, סאו טייל מענטשן האבן עס געלייגט אינדרויסן, אין באבוב האט מען עס געלייגט אינדרויסן, אן די outside זייט, און די דיין איז געקומען געזאגט ס'איז א פראבלעם, ס'איז דא מער ווי 30 טעג אזוי, מ'האט אריינגעשניטן אין די די panel אליינס און עס דארט אריינגעשטעלט. נאר געשעפטן וואס האבן גלאזענע טירן, די היינטיגע נייע style געשעפטן, וואו ס'איז ממש נישטא קיין archway, ס'איז די טיר אליינס, דארט בלית ברירה, האסט נישט קיין ברירה, לייגט מען עס אינדרויסן, ס'איז נישט מעגליך במציאות צו מאכן אנדערש, לייגט מען עס אינדרויסן. אבער עס איז אויך כדאי אז ס'זאל, ווען מ'לייגט עס ארויף זאל מען עס לייגן מיט permanently, אין other words Scotch tape אליינס, חוץ דעם וואס ס'פאלט אראפ און ס'איז בדרך בזיון, איז זיכער נישט קיין וועג, מ'דארף עס מיט Gorilla Glue, מ'דארף עס קובע זיין, לקבוע מיינט ס'זאל בלייבן permanently דארט, דאס איז די קביעות, און א note לאמיר דאנקען רבי היים פאר די מאן אפצושטעלן די שיעור נאך אפאר מינוט און מיר שוין גיין ווייטער.